בעזר השם מסכת בבא קמא דף לז, מיר שטייען אינמיטן די עמוד לו עמוד ב', ס'איז דא דארטן א סוגריים אביסל נידריגער ווי פונקט אינמיטן, נאכדעם שטייט תנן התם, די אמת איז אז מיר האבן נישט געלערנט די סוגריים, אויב מען לערנט די סוגריים, מען קען עס לערנען אין איין מינוט, פחות או יותר, אונז האבן דאך געלערנט א גרויסע א גרויסע מחלוקת אין די סוגיות פון רבי ישמעאל מיט רבי עקיבא, יעדע מאל א תם איז מזיק און מען דארף צאלן מגופו, צו תיכף ומיד איז הוחלט השור צו די ניזק, וואס דאס איז שיטת רבי עקיבא, אדער די שור ווערט נישט די ניזק'ס נאר די גברא דארף צאלן און מען נעמט עס פון דעם שור. איז די גמרא אין דף לו עמוד ב', די ערשטע סוגיית הגמרא אויף די משנה אין שור שנגח, האט געזאגט אז אויך די צוויי שיטות פון די משנה דינגען זיך אין די מחלוקת, ר' מאיר מיט ר' שמעון, די מסקנת הגמרא דינגען זיך צו מ'האלט ווי רבי ישמעאל צו מ'האלט ווי רבי עקיבא. איז אויב מ'איז גורס די סוגריים מיינט דאס איתמר נמי אמר רבי יוחנן הקדישו ניזק איכא בינייהו, ווער ס'כאפט. הקדישו ניזק מיינט אז אויב תיכף ומיד נאך די נגיחה אז די ניזק איז געגאנגען און מקדיש געווען, בעצם איז דאס תלוי אין די מחלוקת ר' ישמעאל רבי עקיבא צו ס'איז שוין די ניזק'ס צו ער קען עס שוין מקדיש זיין, לויט רבי עקיבא קען ער און לויט רבי ישמעאל קען ער נישט, איז אויב ר' מאיר מיט ר' שמעון דינגען זיך אין די מחלוקת איז הקדישו ניזק איכא בינייהו. זאגט די גמרא, ס'הייבט זיך אן א נייע סוגיא לגמרי בקשר צו אנדערע זאכן, נאר למעשה ברענגען מיר א ראיה בדרך אגב פון אונזער משנה, ווי קומט עס אריין אין די סוגיא, און טאקע גלייך נאכדעם גייט מען צו די קומענדיגע משנה. ס'איז אזוי ווי נאכן ענדיגן לערנען די משנה, לאמיר לערנען א אנדערע סוגיא, וואס ברענגט א ראיה פון אונזער משנה. תנן התם התוקע לחבירו, א מענטש וואס האט, רש"י האט צוויי טייטשן וואס הייסט התוקע, איינע איז אז ער קלאפט כנגד אזנו פון יענעם, אין אנדערע פלעצער אין ש"ס זאגט רש"י אין החובת התוקע מיינט אויפן אוזן, אבער בקיצור, יענער געהאט א שטארקע בושה פון דעם, און נאכדעם איז דא א אנדערע פשט אין רש"י אז ער האט טאקע אריינגעזאגט אין זיין אויער תוקע ממש, אריינגע א גרויסע קול, איז דאס איז וואס מענטשן טוען היינט צו מבייש זיין א צווייטן, מען שרייט אים אריין אין די אויער, איז דא די סוגיא וועגן צאלן דמי בושת, האבן מיר געלערנט אז התוקע לחבירו נותן לו סלע. דאס איז די דמי בושתו, רש"י זאגט לבד צער ונזק וריפוי אם ישנם שם, נאר די סוגיא איז בקשר צו די חלק הבושת, וויפיל בושת דארף מען געבן, אנהייב המניח האבן מיר שוין געהאט, ווען איינער קלאפט יענעם מיט אזא סארט חפץ, מיט אזא סארט חפץ, האבן חכמים אוועקגעשטעלט גדרים פחות או יותר ווי מ'איז מגדיר וויפיל בושת ס'איז דא, און דא האט מען געזאגט נותן לו סלע, רבי יהודה אומר משום רבי יוסי הגלילי, אז מ'גיט א מנה, הונדרעט זוז. בקשר צו וויפיל דער סלע איז, דאס איז טאקע די סוגיא דא, צו מען רעדט וועגן א סלע וואס איז ד' זוזים, צו א האלבע, דאס איז די סוגיא. אבער א מנה מיינט הונדרעט זוז, און סלע מיינט אדער פיר זוז אדער א האלבע זוז. דערציילט די גמרא א מעשה, ההוא גברא דתקע לחבריה, ס'איז געווען איינער וואס ער דאס האט ער געטאן צו זיין חבר, איז מען געדארפט גיין איינמאנען די געלט, רש"י גראדע מערקט אויף אז מען דארף זאגן אז ער האט שוין געהאט געכאפט, ווייל אז נישט וואלט מען נישט מגביר געווען בבבל בושת. ווייל ס'איז קנס און מ'דארף זיין סמוך און אין בבל איז נישט געווען, אבער אז ס'איז שוין תפוס איז קען ער עס האלטן. איז דא געווען די מעשה שלחיה רב טוביה בר מתנה לקמיה דרב יוסף אז ער האט געוואלט מברר זיין, שטייט קלאר מ'דארף געבן א סלע אבער איך דארף דאך וויסן יעצט ווען ס'קומט למעשה סלע צורי תנן או סלע מדינה תנן. וואס איז דאס די צוויי סארטן? איז סלע צורי איז אכט מאל אזויפיל ווי סלע מדינה, פשוט איז א מציאות וואס ס'פלעגט זיין אז מען פלעגט מאכן די מטבעות איז אויפן די אזוי רעדט אויס די פירוש המשניות צו די משניות די רמב"ם אז מען קען מאכן די מטבעות פון כסף וואס איז נישט מזוקק ס'הייסט אז ס'האט אין זיך אריינגעמישט סיבים נחושת אנדערע ביליגע מאטריאלן די מטבעות מדינה זענען געווען געמאכט אויף אזא סארט אופן איז א סלע פון די מדינה פלעגט זיין ווערט א האלבע זוז. מה שאין כן ס'איז געווען מטבעות וואס מ'האט געמאכט אין דעם פלאץ אין צורי, וואס די מטבעות זענען געווען געמאכט פון כסף מזוקק, ס'האט געהאט אסאך א שטערקערע א העכערע שוויות, און דארטן איז א סלע געווען ווערט פיר זוזים, איז היות אז יענע איז א האלבע און דאס איז פיר איז אסאך מאל אזויפיל. אז די משנה זאגט מיט א פשטות אז התוקע לחבירו נותן לו סלע, איך דארף וויסן ווי גייט דאס, די משנה רעדט וועגן צורי צו מדינה, און באמת איז דאס נוגע באמת וועט עס אונז וועט עס זיין תלוי אלעמאל ווען ס'שטייט אין א משנה, ווייל מסתמא די משניות גייען מיט איין סגנון, ס'איז דאך נישט נאר נוגע פאר יענע משנה, נאר ווען רבי מאכט די משניות און ער זאגט די ווארט סלע, דארף מען איינמאל מברר זיין, יא, ער זאגט פדיון הבן, ס'איז נוגע. מיר רעדן ווען ס'איז דא א משנה וואס זאגט די ווארט סלעים, דארף מען וויסן דער תנא פון די משנה. יא יא יא, ער זאגט זייער ריכטיג. אונזער יעדע מאל ס'איז דא א משנה, און די משנה נוצט די ווארט סלעים,. דארף איך וויסן וואס מיינט רבינו הקדוש ווען ער זאגט די ווארט, און אזוי איך פאר מיט דעם. וואס איז דאס זעט מען שוין תיכף די קשר מיט אונזער משנה, און אזוי גייט די גמרא געזאגט, ווייל אונזער משנה האט דערמאנט די נושא פון סלע. וואס האט אונזער משנה דערמאנט די נושא פון סלע? מיר האבן גערעדט אז ס'איז געווען א שור תם וואס האט נוגח געווען, און נאכדעם וואס איז געשען איז אז נאכדעם האט עס נאכאמאל נוגח געווען און נאכאמאל נוגח געווען. און די סוגיות איז געווען אז די לעצטע פון די אלע מענטשן באקומט די גאנצע חצי נזק, און נאכדעם געבט מען אויף צוריק, איינער פארדעם באקומט 50 זוז, איינער פארדעם באקומט 25 מיט 25, און מ'האט אפגעשטעלט דארטן, מ'האט נישט געזאגט אז ס'געווען נאך איינער, עס וועט זיין 12 מיט א האלבן מיט 12 מיט א האלבן. אה? יא יא יא. זאגט די הייליגע משנה. נישט די משנה, זאגט די הייליגע גמרא. איז רב טוביה בר מתנה האט געשיקט קמיה דרב יוסף, סלע צורי תנן או סלע מדיני תנן, אמר ליה תניתוה. ער האט אים געזאגט, איך קען דיר ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, פון דארט וועסטו קענען בויען אויף די משנה פון התוקע לחבירו. ווייל אין אונזער משנה שטייט אז ווען ס'איז געווען א שור וואס האט נוגח געווארן איינמאל, צוויי מאל, דריי מאל, מיט די לעצטע ציור וואס איז דערמאנט געווארן איז געווען אז די ערשטע צוויי, דאס הייסט די מזיק מיט די ערשטע ניזק, בלייבן איבער מיט 25, א דינר זהב, 25 זוז, שנים הראשונים דינר זהב, ואי סלקא דעתך תני תנא סלע מדינה, אויב די סלע ווען ס'שטייט אין די משניות מיינט עס סלע מדינה, ניפלוג וניתני עד תריסר בסלע. אויב אזוי וואלט מען געקענט גיין אביסעלע ווייטער און זאגן חזר ונגח לשור אחר שווה מאתים, קוקט אריין אין רש"י דיבור המתחיל לפלוג, און וואלט מען געזאגט אזוי, וואס וואלט פאסירט, די לעצטע איז נוטל מנה, שלפניו חמישים זוז, ושלפניו דינר זהב, ושניים הראשונים וועלן זיין הבעלים וניזק ראשון וועלן נעמען י"ב דינר וסלע. זיי וועלן נעמען 12 מיט א סלע, וואס א סלע איז א האלבע. פארוואס איז נישט געשטאנען נאך א ציור? וויל די גמרא זאגן, דו ווייסט וואס איז נישט געשטאנען נאך א ציור? ווייל מיר גייען מיט די מהלך פון כסף צורי. און אויב דו גייסט מיט די מהלך פון כסף צורי, איז וועל איך נישט קענען זאגן י"ב מיט א סלע, נאר כ'דארף זאגן י"ב מיט א האלבע. איז אפשר די משנה האט נישט געוואלט דערמאנען א האלבע, זייער פשוט. דאס הייסט, אזוי ווי מיר ווייסן אז ס'איז דא אנדערע קארענסיס, ווי זאגט מען, עס איז דא יורא מיט דאלער מיט, ס'איז דא אלע סארטן, איז נישט אלע האבן די זעלבע נומערן, דאס הייסט, אזוי ווי יורא האט א פינף הונדערטער, און א דאלער האט נישט, דאס האט א האלבע דאס נישט, דאס איז די פונקט פון די קשיא פון די גמרא, די גמרא מיינט צו זאגן אז אויב איך ארבעט מיט מדינה, האב איך א, ס'איז דא א מטבע וואס איז א חצי, איך דארף נישט זאגן די ווארט חצי, א חצי איז דאס, האט א מטבע, א סלע. אזוי ווי מ'האט פריער געלערנט אז אין די מדינה, איז דעמאלטס וואלט די משנה עס יא געקענט זאגן. אנטשולדיגט. ווען ס'איז מדינה וואלט מען עס געקענט זאגן, ווייל מ'וואלט סך הכל געזאגט י"ב וסלע. אבער וויבאלד לכאורה די משנה איז געווען מיט כסף צורי, אפשר דאס די סיבה אז די משנה האט עס נישט געקענט זאגן, ווייל איך וועל מוזן זאגן די ווארט האלבע, נישט געוואלט אריינגיין אין אזעלכע דקות'ן, ס'איז נארמאל אז די משנה זאל אפשטעלן וואו ס'איז נאך דא גאנצע נומערן. דאס איז די גמרא'ס ראיה אז די משנה איז געווען מיט א מהלך פון סלע צורי, און דאס וועט מיינען אז התוקע לחבירו דארף מען געבן די טייערע פרייז פון פיר זוזים א סלע צורי. אמר ליה, האט רב יוסף געזאגט ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל תנא כי רוכלא ליתני וליזיל, מיינט צו זאגן אז די די עס קען קיינמאל נישט זיין קיין קשיא וואס האט מען אפגעשטעלט דא, איך דארף דאך ערגעץ אפשטעלן, איז אפילו מען וואלט געקענט זאגן נאך א נומער, איך האב דיר נאר געוואלט זאגן די סגנון, די מהלך, און ברגע וואס דו כאפסט דאס שטעל איך אפ, איז נישט קיין ראיה. מאי אויב ס'איז נישט קיין ראיה מאי הוי עלה, וואס בלייבט די הלכה אין גאנץ משניות, ס'איז גאנץ א וויכטיגע שאלה, זאגט די גמרא, פשטוה מהא דאמר רב יהודה אמר רב, שטייט דאן אין מסכת קידושין כל כסף האמור בתורה כסף צורי, שלדבריהן כסף מדינה, טאקע ס'גייט די פארקערטע וועג, אלעמאל אין די תורה איז כסף צורי, און די סלעים פון די תורה ופדיון הבן אלץ איז כסף צורי די טייערע פרייז, ווען ס'שטייט אין די משנה די ווארט סלע, מיינט מען כסף מדינה. זאגט די גמרא אמר ליה ההוא גברא, איז די גמרא דערציילט די המשך פון די מעשה, אז די המשך פון די מעשה איז געווען אז אויב של דבריהם איז כסף מדינה, קומט עס התוקע לחבירו למעשה להלכה דארף ער אים נאר געבן א האלבע זוז. ציילט די גמרא איין מינוט, ס'איז דא דא א מענטש וואס האט געכאפט בושה, און ער האט אים געדארפט צאלן, אמר ליה ההוא גברא, הואיל פלגא דזוזא הוא, לא בעינא. די מענטש וואס האט געדארפט באקומען די בושת האט געזאגט, יא, איך גיי נעמען, איך גיי תובע זיין יענעם א האלבע, גיב עס, לייג עס אין פושקע. ס'איז אזוי ווי אזא מהלך, לייג עס אריין אין פושקע, ניתי לעניים. דערציילט די גמרא די המשך פון די מעשה, אז נאכדעם הדר אמרה, נאכדעם האט ער חוזר געווען, הדר אמר ליה, נע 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 נע, ניתי ניהלי גיב עס מיר. איזיל ועברי ביה נפשאי, איך גיי קויפן עפעס א דבר מאכל, איך גיי קויפן עפעס א קלייניגקייט, איך גיי זיך מחיה זיין. אמר ליה רב יוסי כבר זכו בו עניים. האט ער אים געזאגט איך מיין אז דו קענסט נישט חוזר זיין, ווייל ווען דו האסט שוין אוועק געגעבן פאר די עניים איז שוין צו שפעט, ווייל ס'איז דא אזא מהלך פון אמירתו לגבוה כמסירתו להדיוט, וואס ווערט געזאגט ביי צדקה אויך, איז ס'איז שוין אביסל צו שפעט, און ער האט געזאגט ואף על גב דליכא עניים הכא, אנן יד עניים אנן, דא. יא, דא אין די מעשה האט מען נישט געדארפט אנקומען צו דעם, וויבאלד אז ס'איז געווען א גבאי, ס'איז געווען ר' יוסף, ווי רש"י זאגט, ר' יוסף הוה גבאי בשליח הובל, און איך האב עס שוין זוכה געווען פאר זיי, דאמר רב יהודה אמר שמואל, מיר גייען אריבער ל"ז עמוד א', רב יהודה אמר שמואל האט דאך געזאגט בקשר צו אנדערע זאכן, אז יתומים אינן צריכים פרוזבול, פארוואס דארפן זיי נישט האבן קיין פרוזבול, זאגט רש"י אויבן, דבלאו הכי לא משמט שביעית לחוב שלהן. דאנן ידייהו דיתמי אנן, וואס איז א גאנצע פרוזבול אז דו גיבסט איבער מוסר שטרותיו לבית דין, און וויבאלד אז בית דין איז נישט דא קיין לא יגוש דא, וויבאלד אז בית דין איז דער באלעבאס פון די פון די געלט, בית דין איז גובה, נו, ס'איז שוין ממילא אזוי ביי ביי יתומים, זיי דארפן נישט האבן קיין פרוזבול, ס'ווערט שוין פון זיך אליינס א פרוזבול. ס'איז אינטערסאנט, אין גיטין ס'איז ל"ז עמוד א' אויבן, פרוזבול איז אין ל"ז, גייסט א גיי אריבער צו ל"ז, רש"י איז די זעלבע סארט. זייער אינטערסאנט. יא, די אותיות איז דא אין פרוזבול אליינס. וכן תני רמי בר חמא היתומים אינן צריכין פרוזבול, פארוואס? ווייל רבן גמליאל ובית דין אביהן של יתומים היו, איז אויב אזוי, האט ער געזאגט איך דו קענסט נישט חוזר זיין ס'איז צו שפעט. שוין, דאס איז די מעשה. יעצט דערציילט די גמרא א שטיקל א א קטע פון א מעשה. שאלה איז פארוואס די גמרא דערציילט דאס, דאס איז די גרויסע שאלה. חנן בישא, בישא מיינט געווען אביסל א שלעכטע מענטש, יא, בישא א לשון פון רע, חנן בישא תקניה לההוא גברא, יא, איין עוולה האט ער געטון, וואס האט ער געטון? ער האט יענעם מבייש געווען, אתא לקמיה דרב הונא, אמר ליה זיל הב ליה פלגא דזוזא, אזוי האט מען אויסגערעדט, ס'איז כסף מדינה, סלע, גיב אים א פלגא דזוזא, הוה ליה זוזא מכא, האט חנן געהאט א א צו א זוז, ס'איז געווען שווער אמאליגע צייטן צו בייטן אזעלכע מטבעות, ווייל כעיקרון האט עס די זעלבע שוויות, נאר די עולם וויל עס נישט, אסאך מאל קען מען האבן היינט אזא שטר וואס איז צוריסן נאר מיט סעלאטעיפ האט מען עס אזוי ווי מחבר געווען, בדרך כלל יענער זאגט דו האסט א אנדערע צוואנציגער, אזוי הגם אז אויב די נומערן זענען דארטן, דו האסט עס אין באנק ס'האט נאך די שוויות, אזא צוריבענע מטבע האט ער געהאט, בעי למיתי ליה מיניה פלגא דזוזא. איז ער האט געוואלט געבן פאר יענעם א האלבע פון דעם זוז, לא הוה משתקיל ליה, דאס הייסט, ער האט נישט מצליח געווען אבער צו אויסבייטן די, ער האט נישט מצליח געווען פון א צווייטע מענטש צו באקומען רעשט, און איך וויל דיר געבן א האלבע זוז, קיינער נישט מסכים צו אויסבייטן די געלט. תקע ליה אחרינא ויהביה ניהליה. ער האט אים נאכאמאל מבייש געווען, קום איך דיר יעצט צוויי מאל זוז, ער האט געמאכט נאכאמאל, שוין, יעצט קען איך דיר געבן דעם גאנצן זוז. וואו די רע? וואו די חלק הרע? אט אזוי. אז ער גייט אריינכאפן נאכאמאל מבייש זיין, ער גייט נישט פארלירן א האלבע זוז, ער האט עס פארדינט, ווי זאגט מען ערליכערהייט. איך האב. ס'איז א מורא'דיגע זאך, ער האט הנאה געהאט פון מבייש זיין יענעם, איך דארף שוין מילא געבן. אדער פון דעם אומפארגינען וואס ער זאל באקומען נאך א האלבע, איך וועל נאכאמאל מבייש זיין, יעצט וועל איך אים געבן די גאנצע. אין די מפרשים דוכט זיך שטייט א סיבה פארוואס ס'ווערט דערמאנט, מ'מוטשעט זיך ארום דעם. אה. אט אזוי. מ'קען לערנען פון די הלכה די מעשה. איין זאך אז ס'הייסט געצאלט הגם אז ס'איז געווען א צוריבענע. און נאך א זאך וואס מ'לערנט פון די מעשה, אז ער האט אנגענומען מיט א נקמה אז מ'גיט א סלע, ווייל למעשה התוקע לחבירו, די משנה אין החובל, איז דא נאך א שיטה, אז מ'גיט בכלל א אנדערע סכום פון תשלום נישט קיין סלע. מיר ביז די מעשה האבן בעיקר געוואלט ארום רעדן וויפיל איז א סלע. אבער ווען דו זעסט אז מ'פסק'נט למעשה אז מ'גיט א האלבע זוז, זעסטו אז מ'פסק'נט ווי תנא קמא, הלכה למעשה נישט ווי רבי יוסי הגלילי דארט. זאגט די הייליגע משנה, ווי ווערט מען א מועד, דאס איז דער פרק, די דריי מאל, איז דא א סדר אזוי ווי א ענין פון א מחזור, דאס הייסט ס'דארף זיין א סדר, שור שהוא מועד למינו ואינו מועד לשאינו מינו. דאס הייסט אז ער אלעמאל איז נוגח דער אנדערע איז ער זיין מין אנדערע איז ער נישט נוגח אדער ער געווען מועד לאדם ואינו מועד לבהמה מענטשן שטויסט ער בהמות נישט אדער מועד לקטנים ואינו מועד לגדולים דאס הייסט קליינטשיגע סארטן עגלים אזעלכע אנדערע נישט איז די הלכה איז אזוי את שהוא מועד לו משלם נזק שלם את שאינו מועד לו משלם חצי נזק ס'איז די ערשטע מאל וואס די משנה דערציילט אונז די יסוד אז ס'גייט נישט אז מ'ווערט א מועד אויף אלעס, ס'ארבעט מיט א מהלך, די מהלך איז אז ער איז, און וואס איז די טייטש פון די ווארט מועד? אז ער איז שוין געווארן רגיל אזוי שטארק אז אז חושן דאס טוט ער, אבער ער טוט נאר דאס, ער טוט נישט די אנדערע זאכן, מ'קען עס מחלק זיין, ס'נישט דא קיין דין אז ס'דארף זיין. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אמרו לפני רבי יהודה הרי זה מועד לשבתות ואינו מועד לחול, וואס וועט זיין? וואס איז מ'קען עס אזוי טון? אמר להם, בעל תוספות, אמר להם, לשבתות משלם נזק שלם, למותר חול משלם חצי נזק. יא, כבוד שבת קודש, צוויי באזונדערע זאכן. זאגט רש"י, זאגט תוספות, מפרש בירושלמי, לפי שראה אותן במלבושו נועם אחרים וחשובים בעיניו, איז חשובים בעיניו נכון ואינו מכירם, נעמט ארויס די ו'. דאס הייסט, תוס' זאגט אז אין ירושלמי איז א פירוש, נישט קיין תוס', א ירושלמי, ער ברענגט דאס. א מינוט, איז ס'דא א מהלך פארוואס דער מענטש, פארוואס דער שור צעווילדעוועט זיך, וואס זעט מען אבער, מ'וועט שוין זען רש"י, אבער וואס מ'זעט סיי פון רש"י מיט תוס' איז, אז די שאלה פון די תלמידים פון רבי יהודה איז געווען, אז ס'מוז האבן א סיבה. עס שטייט דאך נישט מועד ליום ג' ולא ליום ד'. פארוואס זאגסטו נישט א קאפ העכער? באר מים חיים'דיג. אה אה, ער זאגט דער פערד האט עס נישט באמערקט. אבער וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, אויב באמערקט ער עס, ער האט ווייניגער געזינדיגט ווי אונז. לענינינו, די נקודה איז אז ס'דארף האבן א פלאן. פארוואס האבן זיי געפרעגט? מועד לשבתות. תירוץ, עס דארף האבן א סיבה. אויב עס דארף האבן א סיבה דארף איך עס מסביר זיין. ווייל נישט האסטו נישט פארשטאנען וואס זיי פרעגן וואס וואס רבי יהודה ענטפערט זיי. האט ער מסביר געווען. יא, דאס הייסט א מהלך, ס'שטימט. יא. וואס זאגט רש"י? לפי שהוא בטל במלאכה וזכה דעתו עליו. יא, ער משוגע אויף טויט. דער בהמה ווען ווען דו מאכסט אז ער ארבעט נישט. ס'איז אזוי ווי א בחור בין הזמנים. ווער ס'פארשטייט פארשטייט. ס'איז נישט. ארבעטארס וואס קומט שבת ווערן זיי מיד. א גאנצע וואך ווען ער ארבעט איז ער נישט מיד. יא, אבער די זכה דעתו א מענטש וואס האט נישט קיין עול. ס'טויג נישט, אבער מה עול, אבער מה עול. אזוי ווי די חובת הלבבות זאגט, אויב א מענטש איז מקבל עול תורה, און דו האסט משכנע געווען די רבונו של עולם אז דו האסט א עול תורה, דאס הייסט אז דער אייבערשטער האט עס געקויפט, נישט אז דו זאגסט אז דו האסט א עול תורה, דער אייבערשטער ווייסט אז דו האסט גענוג א עול, דארפסטו נישט דעם עול דרך ארץ. אבער ברגע וואס ס'פעלט אים יענעם קבלת עול, דו קענסט נישט, איז תיכף זכה דעתו. איז פאר דעם ארבעט עס אזוי, זאגט די הייליגע גמרא, די מחלוקת ר' זביד מיט רב פפא, איתמר ר' זביד אמר ואינו מועד תנן, רב פפא אמר, אה, מ'האט נישט געענדיגט די משנה, מ'האט נישט געענדיגט די משנה, אימתי הוא תם, וויאזוי ווערט מען אויס מועד, משיחזור בו ג' ימי שבתות, זאגט רש"י, לאחר שהועד לשבתות, העבירו לפניו שוורים בג' שבתות, ולא נגח, איז חזר לתמותו. און דאס וועט מיינען אז אם חזר ונגח אינו משלם אלא חצי נזק. יא. בעצם איז שוין געשטאנען אין די משנה אליינס דער גאנצער יסוד, און אין סוף כיצד הרגל האבן מיר געלערנט ווי ווערט מען צוריק א תם, ווייל יענע משנה האט געזאגט אזוי, איזהו מועד איזהו תם, און זי האט נישט געמיינט וואס ווי ווערט מען א תם, ס'האט געמיינט ווי ווערט מען א מועד און ווי ווערט מען צוריק א תם, צוויי שיטות, פארוואס קומט דאס דא נאכאמאל? איז רש"י זאגט, תוספות, אף על גב דקא שמעינן רבי יהודה בפרק ב', איצטריך דסלקא דעתך, הואיל ולאו מועד אלא לשבתות לא בעי חזרה כל כך. אפשר ארבעט אנדערש די סארט מועדות בקשר צו צוריק גיין, דארף ער דא זאגן אז ניין. ולפירוש הקונטרס, זאגט ער אויב מען לערנט שבת'דיג אזוי ווי רש"י, דארף זיין נאך געשמאקער. ניחא, דמפרט מועד לשבתות לפי שאינו עושה מלאכה, דקא משמע לן, דאפילו שבת ממלאכה בימי החול ולא נגח לא הוי חזרה. לויט ווייסטו וואס? ס'איז נישט די זעלבע זכה דעתו. ס'איז גראדע נישט געווען. ס'דארף שבת. זאגט די גמרא איתמר ר' זביד אמר ואינו מועד תנן. רב פפא אמר אינו מועד תנן. איז די גמרא מסביר. רב זביד אמר ואינו מועד תנן. דאס הייסט אז מ'דערציילט א מעשה. אויב ער איז געווען שור שמועד למינו, און ער איז געווען ואינו מועד לשאינו מינו, זאגט מען די הלכה איז מועד לאדם ואינו איז. ער האט געזען אנדערע בהמות און ער האט נישט געשטערט. יא. הא סתמא. הא סתמא. הוי מועד. יא. זאגט רש"י רעדט אזוי זייער געשמאק. ואינו מועד תנן מיינט אזוי. ואינו מועד לשאינו מינו דידעינן ביה דלא נגח. כגון דעברינן להו קמיה ולא נגח. ער איז אריבער געגאנגען און האט נישט געשטויסן. הלכך למי שאינו מועד לו, אם נגחו אחת ממש משלם חצי נזק. אבער רב זביד האט געלערנט אז מסתמא אם מועד לזה מועד אף לזה, וכן אם מועד לקטנים מועד לגדולים. די גרויסע חידוש פון רב זביד אז אפילו אויב ס'איז אויסגעקומען אז ס'איז געווען דריי מאל קטנים, איך גיי נישט יעצט זאגן אז יעדע מועד אויב ס'איז געווען אין א זן מסוים איז די אנדערע זן נישט, ס'איז זייער מצוי אזא סארט זאך, ס'איז זייער זייער מצוי, ווייל לאמיר זאגן א גדול איז גראדע נישט דא, דא די פאר גרעסערע וואו דער שור דרייט זיך, ס'איז מער דארט די גרויסע, איז אוודאי ס'האט אויסגעקומען אז ס'איז געווען די סארט, אדער ווען מען גייט אביסל אין א אנדערע דערפל איז די בעל חי אביסל א אנדערע סארט, איז. אויף דעם טענה'ט רב זביד, איך גיי נישט יעצט זאגן אטאמאטיש ער איז נאר געווארן פאר די זן, פאר די אנדערע זן נישט, ניין, ס'איז נאר נוגע אויף א ציור מסוים וואו דו האסט געזען א אינטערסאנטע זאך קלאר, שווארץ און ווייס פאר דיינע אויגן, אז די שטויסט יא, די שטויסט נישט, די יא, די נישט, אה, איז ער האט, ער איז מסכת בבא קמא דף ל"ז, ער איז פון די אינטערסאנטע סארט, אבער נארמאל, דו ווייסט וואו מ'קען זאגן די שטערקסטע? לגבי די סוגיא פון שבתות. לאמיר זאגן אויף א נארמאלע סארט אופן איז שבת איז די מציאות אז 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 די שור איז נישט ביי די ארבעט איז ס'האט זיך אלעמאל געמאכט אויף די זעלבע סארט אופן אז די שור האט געשטויסן ווייל אזוי איז די ווי גייט עס די סדר היום פון דעם שור איז אזוי אבער וויבאלד אויב ס'איז געשען אז ס'איז דריי מאל שבת ווייל ס'איז די סדר היום איז דעמאלטס נישט קיין סיבה ס'זאל נאר זיין אויף שבת. אויב ער ארבעט איז ער באגעגנט ער זיך בכלל נישט יא יא, ס'איז זייער נארמאל אז ס'זאל אזוי פאסירן. זאגט רב זביד, דא איז נאר א מסכתא ווען ס'איז מוכרח אז דער שור האט דער אינטערסאנטע קריץ. רב פפא אמר אינו מועד תנן, וסתמא לא הוי מועד. און רב פפא דינגט זיך קלאר אויף די גאנצע יסוד וואס מ'האט יעצט געלערנט, אז ניין, נאר עס דארף נישט זיין אז ס'איז אריבערגעגאנגען, ברגע וואס ס'איז נאר געווען די סארט, איז בינתיים איז ער געווארן נאר א מועד אויף דער סארט. רב זביד דייק מסיפא רב פפא דייק מרישא. יעדער איינער געטראפן אין די משנה א ראיה צו זיין זייט, רב זביד דייק מסיפא, דקתני מועד לקטנים ואינו מועד לגדולים, זאגט אי אמרת בשלמא ואינו מועד קתני, הא סתמא וועט מיינען הא סתמא האלט רב זביד אז מועד לקטנים וועט ווערן א מועד לגדולים, הוי מועד, איז הא קא משמע לן דאפילו מקטנים לגדולים נמי מסתמא הוי מועד. יא, ס'איז זייער גוט אויסגעשטעלט די משנה, אז מ'האט געזאגט מועד לקטנים ואינו מועד לגדולים, און אויב די דיוק וועט זיין פון דעם אז מסתמא איז אפילו ס'איז נאר לקטנים איז אויך לגדולים, אוודאי איז עס א חידוש, מ'קען אליינס כאפן די חידוש, ווייל מ'דארף מער מורא האבן פון שטויסן א גדול. איז אויב אזוי, אפשר האט ער נאר אומץ צו גיין און נוגח זיין קטנים, אקעי. אלא אי אמרת אינו מועד קתני, קומט דאך אויס אז אלעמאל וסתמא לא הוי מועד. איז השתא יש לומר מקטנים לקטנים דעלמא סתמא לא הוי מועד, דאס מיינט די משנה האט דאך שוין געהאט פריער אין די רישא גערעדט וועגן אנדערע סארטן מינים. איז אויב מ'גייט אזוי אין די מהלך פון רב פפא, איז אויב ס'איז געווען די סארט איז נישט די אנדערע סארט. קומט דאך אויס זאכן וואס מסברא דארף נישט זיין קיין חילוק, ס'איז די זעלבע גודל, ער דארף די זעלבע מורא האבן, ער דארף האבן די זעלבע סארט יצר, און עדיין די זן האט ער יא געשטויסן, איז די אנדערע זן איז נאכנישט קיין מועד, די אנדערע זן נישט, איז דאס נישט. איז ווען ס'גייט צווישן קטנים און גדולים וואס די סברא דארטן אסאך שארפער, אז אפשר איז ער נאר נוגח קטנים, מהיכי תיתי ער זאל האבן דעם שטארקייט און יצר זיך קריגן מיט אזעלכע גרויסע, איז כל שכן אז ער וועט נישט זיין קיין מועד אויף דעם, וואס האט די משנה נאכדעם געדארפט זאגן? השתא יש לומר מקטנים לקטנים דעלמא סתמא לא הוי מועד, מקטנים לגדולים צריכא למימר דלא הוי מועד, איז רב זביד האט געברענגט א ראיה פון די עצם זאך אז שטייט די מושג פון קטנים גדולים שפעטער אז אז צו זיין שיטה אז מען ווערט נאר אזא סארט מועד אויב ער האט געזען און נישט נוגח געווען, און רב פפא אמר רב פפא וועט דיר זאגן סוף כל סוף איז דיין, רב פפא זאגט דאך נישט זיין שיטה, רב פפא זאגט נאר ווי אזוי ער פארענטפערט רב זביד'ס קשיא, ער זאגט וואס איז דיין קשיא אין צוויי ווערטער, אויף וואס דארף מען זאגן א ציור, איך קען דאך עס אליינס פארשטיין, אקעי. איצטריך סלקא דעתך אמינא, הואיל ופריץ ביה בההוא מינה, פריץ ביה לא שנא גדולים דידיה ולא שנא קטנים דידיה. דאס איז זאגט מען נישט אז ס'איז אזוי פשוט, ווייל ס'איז דא א סברא צו זאגן אז ער איז אויפגערעגט אויף דער מין, קא משמע לן דלא הוי מועד. א פשוטע זאך אז די משנה דארף אונז קומען דערציילן אז מען זאגט נישט די סברא. ס'איז דא א סברא לחלק בין מין לשאינו מינו, מצד שני איז דא א אנדערע סברא לחלק בין קטנים לגדולים, איז די משנה דארף זאגן אלע ציורים ווייל איינער קען דאך קומען מיט א פארקערטע סברא. רב פפא האט שוין פארענטפערט וואס האט ווידער געפרעגט אויף אים, יעצט הייבט אן רב פפא צו רעדן ווי אזוי האט ער געברענגט א ראיה צו זיך לכתחילה, וואו האט ער געטראפן זיין שיטה. רב פפא דייק מרישא דקתני מועד לאדם ואינו מועד לבהמה, דאס האט מען נאכנישט דערמאנט דא, מ'האט גערעדט וועגן מין מיט אינו מינו, קטנים מיט גדולים, רב פפא זאגט קום לאמיר רעדן וועגן די ציור פון מועד לאדם אינו מועד לבהמה, אי אמרת בשלמא אינו מועד תנן, קומט אויס אזוי, מען גייט ווי מיר, איז אטאמאטיש דאס נאר זיך נוגע געווען אדם, איז אינו מועד לבהמה. אויב דו זאגסט אזוי, קומט אויס דסתמא לא הוי מועד. איז אויב אזוי דא א חידוש, הא קא משמע לן, דאפילו באדם ובהמה נמי סתמא לא הוי מועד. ס'איז דאך אסאך שווערער צו נוגח זיין א מענטש. מיר האבן דאך די רש"י אין דף ב' עמוד ב', אז אדם אית ליה מזלא, סיי ווייל ער האט א מלאך וואס גיט אים אכטונג, סיי ווייל ער האט דעת זיך צו אכטונג געבן, און די בהמה איז מצליח צו שטויסן מענטשן. איז אויב אזוי איז דא א גרויסע חידוש, אז בסתמא אז דו שטויסט מענטשן, ווערט מען נישט קיין מועד פאר בהמות, דאך לכאורה בכלל מאתים מנה, חידוש. אלא אי אמרת ואינו מועד קתני, איז קומט דאך אויס אז דער די מציאות איז אז דער שור זעט בהמות, ער זעט מענטשן, כך, פרעג א קשיא אויף א מעשה, אבער ער פירט זיך אזוי, הא סתמא, אבער לאמיר זאגן ער האט קיינמאל נישט געזען בהמות, וועסטו דאך לערנען אז הוי מועד. איז אויב אזוי די קשיא, השתא יש לומר מבהמה לבהמה סתמא הוי מועד, האסט דאך שוין געהאט געזאגט, אויב מ'האלט ווי רב זביד, אז מבהמה לבהמה סתמא ווערט מען א מועד פון אנדערע מינים, אויב ס'איז סתמא מאדם לבהמה צריכא למימר דהוי מועד, איז אויב אזוי, אויב מ'גייט ווי רב זביד, ווערט דאך א קשיא אז אוודאי איז מאדם לבהמה איז די הלכה אז יא, דארט וועט זיכער זיין אזוי די הלכה. רב זביד אמר לך, רישא אחזרה קאי. דאס הייסט דאס וואס מען האט געדארפט דערמאנען ביי א מענטש, רעדט מען ווען מען גייט אויף צוריקצווועגס, דאס הייסט צוריק צו ווערן א תם. דאס הייסט. יעצט קומט אויס א מורא'דיגע זאך, אז רב זביד איז מורא'דיג מסכים צו רב פפא'ס קשיא, והא ראיה ביי די גאנצע משנה. דאס הייסט אז די קשיא אז אויב מען גייט מיט רב זביד, קומט קומט עס אזוי, די משנה רעדט אז ער האט געזען, און אויב ס'איז אבער סתמא ווערט ער מועד אויף אלעס. בסתמא איז דא געזאגט ביי בהמות אז ער ווערט מועד אויף אלע מיני בהמות, ער האט געזען די בהמות, ער ווערט מועד אויף אלע בהמות. איז דו האסט א א הוה אמינא אז מועד לאדם לא הוי מועד לבהמה? ס'איז זיכער. ער האט נישט, ער האט גראדע נישט געזען בהמות, ער איז א, ער איז א צעווילדעוועטע זאך דער שור, ער הרג'עט יעדע מענטש וואס ער זעט, גייט, אויב ער וואלט נישט, וואלט ער דאך געווארן אויס מועד. ער גייט איז נוגח מענטשן אויף רעכטס און אויף לינקס, אוודאי וואלט ער נוגח געווען בהמות, וואס דארף די משנה מיר דערציילן אז מועד לאדם? נאכאמאל, רב זביד לערנט אז אויב מען זעט נישט, דעמאלטס ווערט מען יא א מועד, ווייל די משנה זאגט אונז אז ס'איז געווען א מעשה אז ס'איז געווען ואינו מועד. מ'האט געוואוסט אז נישט, אבער אויב ס'איז געווען בסתמא ווערט מען יא א מועד. וואס דארף די משנה מיר זאגן אז מ'ווערט א מועד? ער איז דאך געווען א צעווילדעוועטער אויפן העכסטן דרגה. די קשיא איז א גוטע קשיא. אויב מ'גייט לויט רב פפא איז געוואלדיג, ווייל לויט רב פפא איז די הלכה פארקערט. אז סתמא הוי מועד. אנטשולדיגט. סתמא איז אינו מועד. אבער וויבאלד אז לויט רב זביד האט די משנה שוין געזאגט אין די רישא אז די מהלך הדברים גייט אז אויב דו ווערסט אויף איינע ווערסטו אויף אלעס, ס'איז שוין געשטאנען פון דעם דיוק פון די ערשטע שורה, און פארוואס ביי די צווייטע שורה שטייט נאכאמאל אזא סארט דיוק וואס איך ווייס אויף זיכער אז אוודאי בסתמא איז מועד לאדם הוי מועד לבהמה, צוליב דעם זאגט רב זביד אז די ערשט די חלק פון די משנה גייט ארויף אויב ס'איז שוין געווען א מועד, און יעצט וויל ער גיין אויף צוריקצווועגס, יעצט איז שווערער, פארוואס? ווייל דארפסט עוקר זיין די גאר שווערע זאכן. איז רב זביד וועט דיר זאגן אז ס'גייט אזוי, כגון דהוי מועד לאדם ומועד לבהמה, די משנה רעדט אז ס'איז שוין געווען אלעס, און די די אלעס איז איז געווען רב זביד'יג, דאס מיינט אז רב זביד לערנט אז בסתמא ווערט מען, נע, לויט רב זביד קען מען בסתמא ווערן אויף אלעס. יעצט והדר ביה מבהמה, ער איז צוריקגעגאנגען פון א בהמה, דקאי גביה מתלתא זימני ולא נגח, דאס מיינט אז ער איז הדר ביה. איז אויב דאס איז ארויסגעגאנגען פון די בהמה איז מהו דתימא כיוון דלא הדר ביה מאדם חזר דבהמה לאו חזרה היא. אבער וויבאלד ער האט נישט חוזר געווען פון די מענטש, וואס א משמעות האט דאס? דו טוסט נאך די ערגערע זאך. קא משמע לן, דחזרה דבהמה מיהא חזרה היא. יא, דאס איז דאס איז די קנייטש פארוואס דאס איז א חידוש אין רב זביד בדעת רב זביד אז נארמאל איז בסתמא איין סעקונדע די מעשה אנהייב איז דער מענטש איז ער ווען ער איז געווארן א מועד איז די מעשה ווי אזוי ער איז געווארן א מועד איז נישט געווען אז ער האט געדארפט דורכגיין אלע מצבים ווייל אזוי זאגט דאך רב זביד אז בסתמא ווערסטו אויף אלעס זאגט אבער רב זביד האב איך דיר וואס איז מיר זייער וויכטיג צו דיר זאגן אז אפילו איך האלט זאגט רב זביד אז לאמיר זאגן ווען נאכדעם איז ער שוין א מועד אויף אלעס און ער מצליח זיך צו איינהאלטן דריי מאל פון א בהמה, וואלט איך געמיינט, און למעשה ביי א מענטש האט ער נישט חוזר געווען, און וואס וואלט אויסקומען לויט רב זביד, ס'וואלט געווען א מורא'דיגע סברה צו זאגן אז ס'האט גארנישט, ס'האט גארנישט אויפגעטון. פארוואס וואלט געווען א סברה אז ס'האט גארנישט אויפגעטון? ווייל איך ווייס דאך קלאר אז ער האט נאכנישט עוקר געווען די מועדות לגבי אדם. און אויב ער האט נאכנישט עוקר געווען, וועל איך זאגן אביסל א אינטערעסאנטע וועג פון הסברה, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו חרב בימיו. וואס מיינט מען צו זאגן? אויב האסטו נישט עוקר געווען אדם, ביסטו נאך יעצט אקטיוו א מועד לאדם. האלט דאך רב זביד אז א מענטש וואס האלט אינמיטן זיין אקטיוו מועד לאדם איז אטאמאטיש מועד לבהמה. עס איז זייער א שטארקע סיבה אז מיר זאלן לערנען אז ער קען נישט עוקר זיין די בהמה. ער בלייבט. זאגט רב זביד ניין, דאס איז די חידוש אין די משנה, אז ווען דו האלטסט ביי חזרה, איז וועט אויסקומען אזא סארט ציור אז ער איז מועד לאדם ואינו מועד לבהמה. איר זעט ווי, אבער איין סעקונדע, ווי איז טייטש ערשט? איך קום שוין צו, מען דארף נאך משלים זיין די סברה, וואס איז מועד לאדם ואינו מועד לבהמה? אז ער קען, אז יעצט אויפן וועג אויף צוריק, איז די הלכה זיינע אז ער קען זיין מצד אחד אז ער איז געבליבן א מועד לאדם, און די זעלבע צייט איז ער באמת אינו מועד לבהמה. ס'מוז זיך רעדן אז די ערשטע דריי מאל וואס ער האט געזען די אדם, בשעת ווען ער האט געזען די אדם האט ער נישט געזען קיין בהמות בכלל. אוודאי. און אויב דעמאלטס האט ער שוין לכתחילה עוקר געווען, ס'האט בכלל נישט חל געווען די מועדות אויף דעם, די ואינו איז שוין געווען אין אנהייב. אט אזוי. וואס איז די הסבר פארוואס למעשה זאגט מען נישט אזוי? קען דאך פרעגן אזוי ווי מ'האט פריער לכאורה געפרעגט, ער איז דאך א אמת'ער מועד לאדם מסתמא יעצט. די תירוץ איז, ווייל ווייל רב זביד איז מסכים צו אזא סארט מושג אז מ'קען מחלק זיין נאר אדם נישט בהמה, ער זאגט נאר, דאס איז דער מאדנע ציור, איך גיי נישט גלייך זאגן אויף א בהמה אז ער איז פון דער מאדנע ציור. איז וואס איז געווען אנהויב די מעשה? ער האט געזען נאר אדם, ער האט נישט געזען קיין בהמה, דאס איז דאך די טייטש סתמא. ער רעדט דאך אז דאס איז דאך די טייטש סתמא. איז צוליב דעם האב איך געזאגט איך עס אויף אלעס. אבער ווען איך זע אז ער גייט צוריק פון א בהמה און איז מחלק ביי בהמות, איז יעצט האט ער מגלה געווען אז ער יא ער געהערט יא צו מסכת בבא קמא דף ל"ז. איז אויב אזוי איז בהמה האסטו עוקר געווען האסטו עוקר געווען געזונטערהייט. ס'איז אזוי ווי דו וואלסט געזען לכתחילה און נישט געשטויסן. יא. ריכטיג. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. מיתיבי פרעגט די גמרא א קשיא אויף רב זביד פון א ברייתא, סומכוס אומר, מועד לאדם, נעמען מיר אן פשטות'דיג אז ער איז אויכעט א מועד לבהמה מקל וחומר, ומה לאדם מועד איז לבהמה לא כל שכן, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט די סברה אז ס'איז שווער ער איז דאך א בר מזל, זעט מען אז סומכוס האט געהאלטן אז מסתמא ווערט מען א מועד אויף אלעס, איז דאס איז זייער זייער גוט מיט רב זביד, אבער די פראבלעם איז אז דא אין די ברייתא איז דאס מצומצם אז סומכוס אומר אזוי. מכלל, זעט מען פון דא אז דער תנא קמא אינו מועד קאמר. יא, ווייל דער תנא קומט זיך צו דינגען אויף סומכוס. איז קומט אויס אז די פשטות, דער דער גלאטע שיטה האלט אזוי ווי רב פפא. נאר סומכוס האט געלערנט אזוי. און נאך רב זביד סומכוס אחזרה קאי. דא וועט מען נוצן דעם זעלבן מהלך. סומכוס האט געזע האט גערעדט אויף אזא סארט ציור, דאס איז מ'וועט זאגן נישט נאר סומכוס נאר די גאנצע ברייתא רעדט זיך ביי חזרה, און תנא קמא פון די ברייתא האט געהאלטן אויב איז געווען מועד לאדם לבהמה האט חוזר געווען פון די בהמה איז ער חוזר ס'העלפט לגבי די בהמה. והכי קאמר ליה און יעצט קומט סומכוס זאגן פאר די תנא קמא, והכי קאמר ליה תנא קמא דקאמרת חזרה דבהמה חזרה היא, אזוי ווי רבי זביד האט געטייטשט אז די אז די תנא, דאס איז דאך תנא קמא פון אונזער משנה אז ער האלט אזוי אז בהמה איז יא א חזרה, סומכוס האלט נישט אזוי, ער האלט אז חזרה דבהמה לאו חזרה היא, פארוואס מקל וחומר מאדם, ומה באדם לא קא מהדר ביה איז בהמה לא כל שכן. יא, אין אנדערע ווערטער וואס רב זביד האט אויפגעטון דא איז, אז נישט נאר ער האט מצליח געווען ארויסצוברענגען אז די תנא קמא האלט ווי אים לגבי די אריגינעלע וועג פון ווערן א מועד, נאר ער האט אפילו אריינגעשטעלט אז די תנא קמא האלט ווי אים לגבי חזרה, אויך אין יענע פרט, און סומכוס מוטשעט זיך, פארוואס ביי חזרה האסטו געזאגט אזוי, לכאורה דארף דאך אויסקומען אז ווילאנג ער איז מועד לאדם קען נישט ווערן אויס פון בהמה, אמר רב אשי תא שמע, אפשר לאמיר ברענגען א ראיה צו רב זביד, מיר האבן געלערנט סוף די משנה האמור לפני רבי יהודה הרי זה מועד לשבתות ואינו מועד לחוב וואס איז די הלכה, אמר להם לשבתות משלם נזק שלם ועושה חוב משלם חצי נזק, זאגט די גמרא אזוי, ס'איז דא דא אנדערש ווי די גאנצע משנה אז מען פרעגט און מען ענטפערט, ס'איז דא צוויי צדדים, איז אי אמרת בשלמא ואינו מועד קתני, איז אויב אזוי, ווי אזוי איז זייער גוט, שיעורא הוא דקא משיילי ליה, זיי האבן אים געפרעגט וואס וועט זיין, וואס וועט זיין אויב דאס איז געווען די מציאות, די קשיא איז זייער א גרינגע קשיא, ס'איז אנדערש ווי די גאנצע שקלא וטריא ביז יעצט, ס'איז אסאך מער גרינג, ער זאגט אזוי, ו האט דאך נאך א נקודה, אז ו מיינט אז א מעשה שהיה, און אויב אן די ווארט ו' איז דאס א הלכה, מועד לאדם, מועד לבהמה. אויב מען זאגט מיט א ו' איז דאס מועד לאדם ואינו מועד לבהמה, וואס איז די הלכה? איז זאגן זיי אויב מען פרעגט דאס מוז דאך עס גיין מיט א ו', ווייל אויב נישט זאגן זיי א הלכה, מועד לשבתות, הרי זה אינו מועד לימות החול, ס'איז פשוט, ס'שטימט נישט די שקלא וטריא פון די משנה, שיעורא הוא דקא משיילי ליה, והוא נמי קא מהדר. אלא אי אמרת אינו מועד קתני, איז אגמוה הוא דקא מגמרי להו, איך פארשטיי נישט, זיי קומען אים זאגן א הלכה, ותו איהו מאי קא מהדר להו, ערשטנס די תלמידים קומען זאגן הלכות זייער רבי, און צווייטנס, איז וואס ענטפערסטו? איר האט אמאל געזען דער מצב ווי איינער ענטפערט יענער זאגט איך האב דיר נישט געפרעגט? דאס דאס איז בעצם די מצב. אמר רבי ינאי, רבינו הקדוש האט עס אריינגעשטעלט אזוי. יא, זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבי ינאי, מרישא נמי דייקא דקתני, ווען מען קומט זאגן די סוף נאך די אלע אופנים, ס'איז געווען מין אחר, אדם מיט בהמה, קטנים מיט גדולים, נאכדעם געווען נאך א שורה, ס'איז געשטאנען את שהוא מועד לו משלם נזק שלם, ואת שאינו מועד לו משלם חצי נזק, דאס איז געווען די לעצטע שורה, איז אי אמרת בשלמא ואינו מועד קתני, איז פרושי קא מפרש להו, דאס הייסט, ביז יעצט האב איך געזאגט די ציור, און יעצט זאג איך די הלכה, ביי אלע פון די ציורים אויב ס'פאסירט אזא מעשה, איז דעמאלטס וועט זיין די הלכה אז שהוא מועד לו, אלא אי אמרת ווי רב פפא אז אינו מועד קתני, פסקה, דאס הייסט דו האסט שוין לאנג געענדיגט רעדן, איז אויב אזוי וואס נאך ווילסטו מיר זאגן, מאי תו את שמועד לו משלם נזק שלם ושאינו מועד לו משלם חצי נזק, עד השתא לא אשמעינן, דתם משלם חצי נזק מועד משלם נזק שלם. יא. זאגט די גמרא, איז אזוי, זייער שטארק א ראיה צו רבי זביד, און דאס איז בעצם די גירסא אין אונזער משנה ואינו מועד, און אזוי האבן אונז לכתחילה געלערנט די משנה. אז די מעשה איז געווען אזוי און אזוי, און וואס איז די הלכה? די הלכה איז את שהוא מועד לו, ס'איז באמת שווער צו פארטייטשן די משנה, דו קענסט נישט גורס זיין די ו', אבער דעמאלטס ווילסטו טייטשן די מבנה פון די משנה, ס'וועט ארבעטן ביז די שורה, די שורה וועסטו זיך מוטשענען. זאגט די גמרא ואם תמצא לומר נמי איתא דרב פפא. דאס הייסט, בעצם האבן מיר געענדיגט די חלק סוגיא, אבער יעצט גייט מען ווייטער און מ'זאגט אזוי, רבי זביד א ראיה צו רבי זביד, אבער דאך מיר ווילן דן זיין בשיטת רב פפא, מיר האבן א ראיה צו רבי זביד, אבער בדעת רב פפא ווילן מיר דן זיין, לאמיר זאגן מען פסק'נט יא ווי אים, וואס וועט זיין די הלכה אזוי, נגח, נישט נאר וואס וועט זיין, די גמרא בעצם זאגט אז אזוי איז די הלכה, נגח שור חמור וגמל, נעשה מועד לכל, דאס איז מ'איז מרחיב די שיטה וואס ער האט געהאלטן. יא. און מען זאגט אזוי, ער האלט דאך בדרך כלל סתמא אינו מועד, פארוואס? ווייל דאס האט ער אפילו נישט געזען די אנדערע, אבער אויב ס'איז געווען, אויף ענגליש זאגט מען רענדאם, ס'איז געווען וואס ער האט געטראפן, דא אזוי דא אזוי פון אלע סארטן, איז דעמאלטס דארף מען נישט האבן דריי נגיחות פאר יעדע איינע, וואס לכתחילה געשען דורך אלע מינים, און אויב אזוי נישט נאר די דריי, אויב אזוי אפילו ער וועט מסכים זיין, תנו רבנן, ראה שור נגח, נאכדעם געזען שור לא נגח, שור נגח, שור לא נגח, שור נגח, שור לא נגח, נעשה מועד לסירוגין לשוורים. דו מאך זיכער אז דו שטייסט נישט אין וועג ווען ער האלט נאכן נישט שטויסן. אויב ער האלט גלייך נאכן שטויסן, קענסט זיך אריינכאפן דעמאלטס ארום דעם שור, ווייל ער ער נאר לסירוגין. איך האב געמיינט נאר ביי מענטשן איז דא אזעלכע סארטן מענטשן. שוורים איז אויך דא, ס'איז אלץ דא די זעלבע אלע מינים. די סעים אינם שוות. תנו רבנן, נע ווייסט וואס מען דארף דא מסביר זיין? ס'דארף דאך האבן א סברא האבן מיר אפגערעדט. קען נישט סתם זאגן א משוגעת. הא? קען זיין ס'האט צוטון מיט זיין יצר. איינמאל ער שטויסט שוין איינמאל, ער איז שוין בארואיגט ביז. ער האט זיך שוין איינגעהאלטן. איינער קומט צו יענעם און זאגט אים מוסר, זאגט אים וואס האלסטו זיך נישט איין, קענסט זיך נישט איינהאלטן? זאגסטו, דאס איז שוין נאכן איינהאלטן. דאס איז בעצם די, זאגט ווייטער די גמרא תנו רבנן, ראה שור נגח, חמור לא נגח, סוס נגח, גמל לא נגח, פרד נגח, ערב לא נגח, נעשה מועד לסירוגין לכל, מצד אחד לכל, ווייל ביי אים איז נישט משנה דער מין, פאקט, ס'איז נישט משנה דער מין. מצד שני אז א מועד לסירוגין איז ער מועד לסירוגין לכל. איבעיא להו פרעגט די גמרא מיר גייען אריבער דף לז עמוד ב', וואס וועט זיין אויב די מעשה איז געווען אזוי, נגח שור, שור ושור, חמור וגמל, מהו? דאס הייסט אז די די יא. דאס איז געווען די מעשה, שור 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 האט ער שוין דריי מאל פון די מין, און צוויי פון א אנדערע מין. און אינמיטן האט ער געזען אנדערע מינים, ווען ער האט געשטויסן די שור האט ער געזען אנדערע מינים און נישט געשטויסן. וכגון זאגט תוס' שבין שוורים ראשונים ראה בהמות אחרות לא נגח, איז דאס הייסט מיט אנהייב ווען ס'איז געווען שור שור ושור האסטו קלאר באמערקט אז ער קלייבט אויס די שוורים און דאס איז אים מנגח, ווייל ווייל די אנדערע נישט. אבער נאכדעם איז עס געווען יא חמור וגמל, איז תו בתר שוורים שדינן ליה, דאס הייסט מיר קוקן און מ'איז נישט מצרף די חמור וגמל פון שפעטער. וואס? אט אזוי, די דריטע שור גייט לעיל צו מלרע, משוגרדים, ס'איז א ווארט אינמיטן א פסוק, דו קענסט אים לייגן דא, קענסט אים לייגן דא, איז אויב מ'וועט אים לייגן די שור מיט פריער. ואכתי לשוורים הוא דעייד למידי אחרינא לא עייד. דאס איך האב דריי, און פון די אנדערע האב איך נאר צוויי, איז א מועד לשוורים. או דילמא האי שור בתרא בתר חמור וגמל שדינן ליה, אויב אזוי ואייעד ליה לכולהו נינהו. איך האב שור חמור גמל. א גוטע שאלה. נאך א שאלה, חמור וגמל שור שור ושור, אויב דאס איז געווען, איז דא געווען די מעשה אז צווישן די שוורים ביים סוף האט ער נישט געזען קיין, האט ער יא געזען אנדערע מינים און זיי נישט געשטויסן, דאס איז געווען די מעשה. און אויב אזוי האב איך א שאלה, מהו האי שור קמא בתר חמור וגמל שדינן ליה ואייעד ליה לכולהו נינהו, או דילמא בתר שוורים שדינן ליה ואכתי לשוורים הוא דעייד למידי אחרינא לא עייד. אונז וואלטן געזאגט מסברה אז ס'איז שוין געווען חמור שור וגמל, ס'איז שוין געווארן, דא איז עס געווען אנהייב, וואס איז די סברה אויף אנדערש? סברה איז אנדערש איז ווייל למעשה זעה איך א התנהגות חדשה ביי דעם שור, ס'איז א פאקט אז ער האט תשובה געטון, איך זעה עס, איך זעה עס בחוש. אז ער האט דאס יא דאס נישט נאר אלע שוורים. איז איך האב אזוי ווי א שאלה פון ווען האט זיך אנגעהויבן יענע התנהגות, איך האב באמת א שאלה. ס'האט זיך, ער פלעגט נישט זיין אזוי. זיין מגיד שיעור אלע ישיבה קטנה, ער פלעגט נישט זיין אזוי. פון שפעטער איז ער געווארן אזוי, דאס דאס וואונדער איך זיך. און ס'איז א ספק אין די גמרא. ווייטער קען מען פרעגן די זעלבע שאלות, שבת שבת ושבת, אחד בשבת ושני בשבת מהו, הא שבת בתרייתא בתר שבת הוא דשדינן לה, ואכתי לשבת הוא דעייד לימות החול לא עייד, או דילמא בתר אחד בשבת ושני בשבת שדינן לה, ואייעד ליה לכולי יומא. און די זעלבע זאך קען מען פרעגן פארקערט, חמישי בשבת וערב שבת ושבת, שבת ושבת. מהו הא שבת קמייתא בתר חמישי בשבת וערב שבת שדינן ליה, איז אויב אזוי ואייעד ליה לכולי יומא, או דילמא הא שבת קמייתא בתר שבתות הוא דשדינן ליה שבתות הוא דעייד, תיקו ס'בלייבט א שאלה. אפשטעלן דא.